di samping konsep ini, kita bercakap tentang konsep yang kedua dalam kebudayaan dan masyarakat Melayu, yakni konsep yang itu tadi yang pertama. Okey, tak bergerak. Tolong gerakkan orang di sana ya. Yang satu lagi, kita bercakap tentang konsep hormat. Dalam masyarakat Melayu, walaupun sekarang sudah lama demokratik, kita sudah demokrasi sekurang-kurangnya semenjak merdeka, seperti yang disebut oleh Dr. Syam Rahayu, dan tetapi ternyata dalam diri kita ternyata dalam diri kita belum lagi really demokratik. Kita masih inginkan ada raja kita, kita masih inginkan ada perlindungan kita. Okey, jadi nilai ini ada kaitannya dengan kemuliaan, adat istiadat kita, keberadaban kita, tentang malu, tentang rendah diri dan sebagainya. Kenapa ada hormat ini? Ada dua tahap hormat dalam diri kita. Satu, sesama rakan sebaya. Hormat itu adalah hormat di antara orang yang sama tara. Kemudian hormat di antara orang yang berlainan tara, yang rendah dengan yang atas atau yang atas dengan yang rendah. Okey, itu berlainan, ada hierarki dalam hormat itu, dan ada hormat pada antara yang sama dalam satu hierarki. Ini penting kerana dalam masyarakat kita yang masih pada umumnya ada hierarki tinggi rendah sedikit sebanyak, mungkin tidak ada kelas bangsawan dan merdeka atau ulun atau sahaya atau hamba, itu tidak ada lagi mungkin. Tapi dalam mana-mana masyarakat pun pasti ada orang yang sedikit terhormat di atas dan lebih terhormat di atasnya. Jadi hierarki masih ada. Walaupun ada ideologi politik yang mengatakan kita sama rata, sama rasa, ada sosialisme, ada equality, tetapi ternyata orang atasnya masih di atas. Jadi selalu orang-orang dalam kesusastraan Inggeris, kalau kita baca Animal Farm, ini adalah satu komentari tentang sosialisme. Some people are more equal than others. Walaupun dia kata we are all equal, sama-sama miskin, tak sama kaya, tetapi ada yang banyak miskin, yang lain kaya. Dan ini berlaku dalam semua masyarakat. Jadi yang lain perkataan, kedudukan tinggi rendah itu tetap ada walaupun dalam masyarakat komunis. Golongan elitnya masih yang tertinggi daripada golongan yang proletariat, dan mereka mesti menghormati, kalau tidak mereka menjadi mangsa. Jadi dengan lain perkataan, nilai-nilai ini, nilai hormat ini ada mempunyai berkaitan dengan nilai budi yang asal. Kerana kita sentiasa menghormati orang lain, baik rakan kita, baik orang di atas atau di bawah kita, maka penghormatan itu sentiasa berlaku, dan itu juga pengucapan tentang budi bahasa kita. Apabila kita dapat mengucapkan budi bahasa itu dalam penghormatan kepada orang lain, maka itu juga pengucapan budi bahasa. Dan inilah barangkali yang menjadi persoalan dalam diri kita sekarang. Adakah kita nak, tadi kalau kita baca sajak Usman Awang yang ada di dalam ini, satu daripada persoalan yang dibangkitkan oleh Usman Awang ialah tentang budi bahasa ini. Adakah kita mesti tunduk dan hormat kepada orang walaupun kita sudah merdeka dan sebagainya. Jadi kita berhadapan dengan persoalan, adakah kita dalam zaman moden yang demokratik, sama tara dan equality-nya lebih, mesti menghormati orang dan berbudi bahasa pada orang dan lemah lembut pada orang, padahal orang lain amat kasar kepada kita. Orang lain menggunakan nilai kiasu. Kiasu adalah nilai Cina yang diamalkan di Singapura,
dan di Malaysia juga ada golongan yang mengamalkannya. Ada kawan kita selalu menghentam orang ultra kiasu. Itu nilai yang takut membuat kesalahan, takut keciciran. Lalu dia mesti sentiasa berlumba keras dan menunjukkan kelakuan-kelakuan yang sentiasa lebih dari orang, tak boleh kurang dari orang. Kalau orang agresif atau assertif, adakah kita mesti berbudi bahasa kepada dia? Pada pandangan saya secara pribadi, kita wajib berbudi bahasa terus. Itu adalah petanda orang bertamadun. Orang yang tidak ada budi bahasa adalah barbarian. Kerana itu, dalam masyarakat Cina tradisi dan klasikal, apabila golongan Mandarin yang berada di ibu kota seperti Beijing atau Xi'an, mereka disebut sebagai Mandarin, orang yang atasan, yang noble, yang mulia. Orang lain di luar ibu kota dikatakan barbarian, orang yang liar, yang kasar, yang tak gerti budi bahasa, yang kurang ajar. Jadi kalau misalnya tamadun Yunani dan Roman menganggap civility, being civilized adalah nilai tertinggi, dan dalam tamadun kita budi itu sebagai nilai yang terbaik, maka barangkali kita boleh buat kesimpulan, budi itu masih lagi merupakan nilai terbaik bagi manusia yang berperadaban, yang beradab, dan manusia yang mempunyai civilization. Dan hanya nilai budi ini yang akan menyelamatkan negara kita sebagai sebuah negara. Kalau kita turun daripada itu menjadi kasar, menjadi keras, dan saling menjadi kasar, orang kasar kita pun kasar, maka mau tidak mau kita terpaksa berperang. Jadi dengan demikian, kalau kita mempertahankan nilai budi ini, kita harus mendidik orang supaya sama berbudi. Dan itulah kunci, dan barangkali itulah sendi yang akan menegakkan bukan saja perpaduan di kalangan kita, bahkan di seluruh negara kita. Jadi saya tamatkan situ. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.